Assalamualaikum teman-teman semua. Ini vlog Salma minta naik odong-odong dulu ya teman-teman. Salma pilih naik di mobil. Salma pilih naik di mobilnya warna kuning teman-teman. Ini nggak jauh dari rumah Salma ya lokasinya. Salma udah mulai lirik-lirik teman-teman. Lirik-lirik itu di samping odong-odong ada permainan mancing-mancingan ikan. Jadi kayaknya Salma tuh pengen mancing, tapi kita pura-pura nggak tahu ya teman-teman. Tapi kayaknya udah mulai menikmati musik lagi nih, dia lupa lagi kayaknya. Nah, akhirnya Salma mancing juga deh. Mancing ikan dulu teman-teman. Kira-kira Salma dapat nggak ya teman-teman? Ayo kita ikutin yuk. Tangkap deh. Ayo tangkap yuk, tangkap. Iya, tangkap. Ya, dapat nggak? Nggak dapat. Ayo, tangkap yuk. Tangkap yuk, tangkap. Salma belum dapet teman-teman. Kira-kira dapat nggak ya? Makin seru karena banyak yang ikutan main teman-teman. Geser. Ya, terus angkat langsung, angkat. Dapat, Dore. Dapat. Lagi. Mana lagi? Oh, iya. Yeay, Salma dapet. Sekarang penasaran lagi biar dapat yang selanjutnya teman-teman. Lagi mana? Sini nih. Celok. Angkat. Gini. Bisa aku. Gini tuh. Songap tuh dapat. Ini tuh. Mana tuh? Pelan. Tuh, mana dapatnya? Sampai sini dulu, dadah teman-teman.